Domingo 23 de abril 2006, Ucrania. La policía se acerca para ayudar a un hombre que parece desorientado. Preguntaba por una calle que no existía, bien vestido pero con un atuendo bastante antiguo para la época, y con una cámara fotográfica que, al igual que su ropa, era muy atípica para el momento. Ante el requerimiento de la policía, el hombre presenta una documentación expedida por la antigua Unión Soviética. Una documentación cuya fecha de expedición decía ser del año 1950. Su nombre era Sergei Ponomarenko. Ver todo lo anterior mencionado causó que los oficiales de policía que se encontraban con él en ese momento se preguntaran a sí mismos si aquello era parte de una broma, puesto que aquel joven no podía tener los años suficientes como para tener una documentación desde esa época en tan perfecto estado. Al preguntarle su edad y su fecha de nacimiento, el joven dijo tener 25 años y que había nacido el 16 de junio de 1932, lo cual se corroboraba con el documento de identidad que Sergei había entregado a los oficiales, el cual están viendo en pantalla en estos momentos. A pesar de que el documento fue examinado y era auténtico, los policías lo trataron como si estuviera totalmente desquiciado, por lo que fue detenido y llevado a la clínica psiquiátrica de Kiev. Ya en el hospital, el doctor Pavel Kutrikov revisó su caso y llevó un registro de todas las conversaciones con el sujeto. Sergei se mostraba calmado, pero confundido con todo lo que estaba ocurriendo, pero su calma fue interrumpida al momento de escuchar al doctor Kutrikov decir la hora y la fecha en la que estaban al momento de comenzar el registro psiquiátrico, puesto que Sergei afirmaba estar en el año 1960. Este le contó al doctor Kutrikov que había estado tomando fotografías en Kiev más temprano ese día, cuando de pronto vio un objeto extraño en el cielo con forma de plato acampanado y que tras fotografiarlo apareció en medio de una calle sin poder reconocer nada a su alrededor, y desde entonces solo ha escuchado estar en el año 2006. Había saltado 46 años en el tiempo, solo luego de fotografiar aquel extraño objeto. El mismo Sergei admitió que sabía que era algo muy difícil de creer, y más porque no podía explicar el objeto al que estaba fotografiando horas antes. Pero Sergei recordó su cámara. Le pidió al doctor que por favor revelara las imágenes de su cámara, puesto que ahí podría encontrar pruebas de lo que afirmaba. Sin embargo, aquello no era tarea fácil, pues era una cámara bastante antigua que ameritaba unas técnicas distintas de revelado al que se usaban en el año 2006. Para ello, contrataron a un experto en fotografía llamado Vadim Poisner, quien se quedó totalmente sorprendido cuando revisó aquel rollo que se había dejado de fabricar alrededor de los años 70 y que estaba conservado en perfecto estado. Poisner logró revelar todo el rollo fotográfico y se dejaron al cubierto increíbles imágenes de la ciudad de Kiev en la década de los 50. Varias fotografías de una mujer de unos 25 años de edad, una imagen donde estaba Sergei con la misma vestimenta con la que se había aparecido en presente, y la foto del ovni con forma de plato acampanado. Muchas teorías surgieron a raíz de esta foto y se empezaron a plantear por primera vez que quizás Sergei no estaba mintiendo. Lo más probable es que después de tomar aquella misteriosa foto, hubiera caído en un agujero de gusano gracias a este ovni, que lo transportó a Kiev de 2006, 46 años en el futuro. Al final de la última sección con el Dr. Kutrikov, Sergei se dirigió a su habitación en el hospital psiquiátrico, puesto que así quedó captado en las cámaras de seguridad del hospital. Sin embargo,
Tan repentina como fue su aparición, así también fue su desaparición, dentro de su habitación del psiquiátrico, sin dejar rastro. Las cámaras de seguridad de la clínica captaron el momento cuando entró en su cuarto por última vez, pero ya nunca se le volvió a ver. Nadie sabe qué pasó con él y cómo se fugó, debido a que la única salida del hospital siempre estaba vigilada y todas las ventanas del lugar tenían barrotes por seguridad. Más tarde, la policía decidió investigar en documentos pasados y confirmaron que, efectivamente, durante la era de la Unión Soviética existió este hombre llamado Sergei Ponomarenko y que fue declarado desaparecido en 1960. No obstante, fue encontrado días más tarde y vivió una vida plena y feliz hasta 1970, año en el que aparentemente volvió a desaparecer. Se cree que este último pudo deberse a otro salto en el tiempo, del cual jamás pudo regresar. Esta historia fue un poco difícil de investigar debido a que la mayoría de la información está en ruso, y la poca información que se muestra de este lado del planeta está más bien dirigida a cuestionar el relato que a contarlo. Por ende, no hay ninguna información a la que podamos corroborar como infalible. Aunque hace varios años una cadena televisora de Ucrania creó un documental donde supuestamente los implicados en esa historia daban su versión de los hechos, el cual algunos fragmentos fueron mostrados en este video. Así que cuéntanos tu opinión en la caja de comentarios. ¿Crees que esa historia fue real o fue todo un entretenimiento para la ciudad de Kiev en Ucrania? Si te gustó el video, suscríbete, es gratis. No olvides dejarnos tu like y compartirlo con tus seres queridos. Eso nos ayudaría muchísimo. Y recuerda, puedes enviarnos tus relatos a nuestro correo y con gusto lo narraremos aquí en el canal para ti. Y sí, claro que te pondremos como autor del mismo.